faithless religion, but at the same time, there were certainly early Jews who thought that they saved themselves or remained saved by keeping the Mosaic law. And this is in part what Paul is reacting to. Ya, jadi menyangkut apa yang disebut dengan, bagi yang kurang tahu misalnya, apa yang disebut dengan perspektif baru mengenai Paulus. Ya, menurut Profesor Ben, benar bahwa cukup lama Paulus itu dianggap Yudaisme itu, agama Yahudi itu dianggap agama tanpa kasih karunia Tuhan. Jadi yang dikoreksi di dalam perspektif baru itu memang tepat. Tapi persoalannya adalah ada juga rupanya pandangan Yahudi yang mengatakan bahwa kita toh bisa diselamatkan melalui apa yang kita lakukan. Jadi rupanya tidak sehomogen yang kita bayangkan. Jadi terhadap yang kedua inilah menurut Profesor Ben, Paulus menulis. So if that is the case, why must Paul turn to be a Christian? Ya. Well, the reason, of course, is that, he's asking here, then why must Paul become a Christian? And the answer is that belief in the Jewish Messiah, Jesus, is essential to being saved. That's why. It's not a question of Judaism having no grace in it. It's a question of whether they were saved or not. There's grace in a lot of things in this world that's not saving grace. The only kind of grace is not saving grace. Yeah. There's all kinds of grace. Ya, jadi apa sebenarnya yang membedakan? Kalau betul bahwa dalam Yudaisme pun sudah ada anugerah, dan tentunya ada bermacam-macam anugerah yang terdapat dalam dunia ini, apa yang membuat Paulus akhirnya meyakini Kristus? Karena memang keyakinan yang tidak ada di dalam Yudaisme adalah bahwa Yesus itulah Sang Mesias yang menyelamatkan. This young lady is next, right here. Ya, silakan. Baik, nama saya Berta. Saya ingin tanyakan kepada Pak Profesor, menarik bahwa pembahasan tentang kanonisasi itu seperti yang dijelaskan tadi membuat kita meyakini apa yang kita terima sebagai kitab-kitab kita saat ini. Namun kita ketahui bahwa di dalam perjanjian lama dan juga perjanjian baru itu ada tulisan penambahan dari redaktur atau penulis naskah-naskah kitab itu sendiri. Jadi yang ingin saya tanyakan kepada Pak Profesor, bagaimana Pak Profesor menanggapi tambahan-tambahan daripada para redaktur atau penulis itu sehingga kita mempunyai satu pendekatan yang baik terhadap Alkitab itu sendiri. Terima kasih. Even within the biblical text itself, there was a literary process, where there was a redaction going on. Yeah. So what would you say about that? Okay, she wants to know about the process of revision that was going on even during the New Testament era and on beyond that, called redaction criticism. I'm sure that did go on. You can see that, for example, when you compare the Matthean version of the Sermon on the Mount and the Lucan version of the Sermon on the Mount, and they're not exactly identical. One says, "Blessed are the poor," the other says, "Blessed are the poor in spirit." So I think that's right, that process did certainly go on. The issue, however, is the final form of the text. And we don't have any pre-text versions of, say, the Sermon on the Mount. What we only have is the final form of the text. And so, as I said, text determines canon. So whatever went on before the composition of the document as we have it in oral history is really irrelevant, and mostly we can't figure it out. Ya, jadi persoalannya tetap kembali kepada apa yang dikatakan, bahwa tekslah yang membentuk kanon. Memang diakui bahwa ada proses literer terjadi, termasuk proses peredaksian. Misalnya kita bisa lihat perbedaan antara khotbah di bukit atau khotbah di tempat datar kalau di Injil Lukas itu, ya, itu jelas isinya berbeda. Jadi memang kita tidak bisa tentukan dengan persis apakah memang ada semacam prateks sebelum kedua-duanya itu ada di kitab masing-masing. Jadi yang bisa kita pegang yaitu bentuk terakhir. Itulah yang menjadi dasar teks menentukan kanon. Nah, itu dia. I want to tell you a quick story. Ya. Some time ago, I got a letter from Time magazine. The letter was a subscription renewal letter. Now, they left
the writing of the letter up to a computer. And my name is Dr. Ben Witherington III. But that was too long. So the computer lopped off all the middle bits, and the letter read, Dear Dr. Third. I'm not kidding. Ya, sebuah contoh saja bahwa ya Bapak ini rupanya berlangganan majalah Time dan semuanya kan diproses secara elektronis. Rupanya nama dia yang 3 itu diartikan oleh komputer sebagai third, sebagai nama keluarga. Sehingga surat itu berbunyi dokter ketiga yang terhormat. The letter said, please, Dr. Third, accept this personal appeal to renew your subscription to our magazine. Jadi itulah isinya, minta supaya langganannya diperbarui. Tadi kita lanjut ke termin berikut ini. Ya, ada satu di sini. I was going to write them back, Dear Ink. Rupanya Profesor Ben ini mau kan itu Time Inch gitu ya. Dia hampir tulis Dear Inch. Here's my point. When the world tries to be personal, it treats persons like numbers and things. When God is personal, He calls you by name. Ya, itulah perbedaannya. Ini mendalam ya. Ketika dunia semakin tidak manusiawi, manusia pun diperlakukan bagaikan angka-angka yang tidak manusiawi. Tetapi Tuhan kita berbeda. Dia perlakukan kita sebagai pribadi. Nah. I'm going to have to say sayonara at this point. Thank you very much. Waduh, kita tidak bisa teruskan. Cukup sampai di sini. Ya. Kita bersyukur kepada Tuhan yang sudah memimpin seminar sehari penuh ini. I would like to thank God for this one-day seminar. Saya yakin saudara dapat berkat dari Tuhan melalui akan pertemuan ini dan dialog yang lain. I'm sure you have been blessed by all these lectures. Betul nggak saudara? Well, agree. Aminnya kurang kuat saudara. Dan kita doakan supaya tahun depan memang ada pemilu dan tahun depan bisa adakan lagi seminar seperti ini. Even though next year there will be a general election, we are still worried about the political situation in this country. But we hope there will be a similar lecture next year. Kita rindu bahwa Indonesia ini dasar-dasar teologi dan studi mengenai biblical itu bisa kuat gitu. Yeah, we hope that in Indonesia, biblical studies, basic studies about the scripture will be the foundation for building our theology. Saudara mau tahun depan seminar lagi? Well, agreed. Doakan saudara supaya bisa terwujud dan setiap tahun kita lakukan seperti itu. Yeah, let's hope that in the future there will be always this sort of annual lecture. Saya mewakili akan panitia dan seluruh peserta untuk mengucapkan terima kasih kepada Profesor Ben Witherington. On behalf of the whole committee and also the participants, would like to thank you very much, Professor Ben Witherington. Dan kami panitia mempersiapkan satu bingkisan kecil yang tidak bisa dibeli di Amerika kecuali di Indonesia. As a token of gratitude, we would like to present something to you, something special which you can never buy in America. Oke, saya minta dengan hormat Pak Ben Witherington bisa maju ke depan. Would you please come forward to accept the present? Dan Pak Zacchaeus Indrawan yang akan memberikannya kepada Pak Ben. And also Dr. Zacchaeus, would you please come forward? Ya. Saudara ambil picture, ambil gambar, saudara. Kesempatannya jarang sekali. Silakan. Thank you. Bagaimana kita minta Pak Ben yang buka? Ya, kita minta Pak Ben yang buka. I will wear this proudly. Oh, terima kasih. Terima kasih. Thank you, we say that. Oke, terima kasih Pak Ben dan terima kasih Pak Zacchaeus.